bóbiccót faiyum né, ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Ruáingga zati? Gom asó né Allah dile? Toi hás gorí de asé ekkán bídiyo lot faiyaré becá becí báfe de mamela óiye. Ziyán néki 4 minit 19 sekend bídiyo, Mog bagir thuime nainggálla de asé dua gorédde. Keén ectemair sáte de asé dua gorér só mosjidor bútore. Háire afsús, añárar Ruáingga zati. Añára de hás gorí añárar koume de asé endilla goríyaré thuime nainggálla dua gorédde, héndilla gorí oinno koume de goijjé dé nodeílam. Héndilla Folostinor mazé bicí bicí duk far añárattún aré héndilla. Baade héndilla añárar dóilla de duk far de koum oinno oinno zagat asé, Siriyat, Yomon, Kacmir, héndilla héndilla zagar mazé asé. Ziíne néki jenosaid goijjé, ziíne néki añárar maa bóinoré rep goijjé, ziíne néki maijjé, haitthé, gór fura diyé, bari fura diyé, sáf gorí de asé Arkanottú tobá goríyaré de asé añáráre Bangladecór címa tóu zaiyaré ódde dhurún mariyaré de asé doijjar hañsat mari féille dé héndilla uggúa thuime naing. Hítalla keéngorí ectemair sáte de asé añárar ulamaye keram ókkole de asé dua gorér. Sósai hálot añárar koumor. Hás gorí de asé ziyán néki dua goijjé dé, añárar ulamaye keram ókkole de asé bídiyo bair goijjé dé, ziyán néki thuime nainggálla dua goijjé, héndilla goríyaré de asé añárar zibá néki tamam ke tamam de asé IIC re súri diyaré de asé Arkanor zobinor bútore meénnot goríyaré de asé ehón foijjonto fura koumor hókkalla bóli de asé tokolifor mazé, ziyólor mazé. Híballa de endilla gorí dua nógoré yá. Endilla gorí mosjidot ectema gorí, ectemair sáte dua nógoré. Ar ze tará néki ehón laccí meénnot gorédde Arkanor zobinor bútore asé, tarálla de endilla gorí dua gorí nofaré yá. Háire afsús, añárar koumor hálot indi bicí báfani aiyé. Bicí hoité bicí báfani aiyé.